Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phooj ywg kws ua dlaiv tsoom xyoo no na. Kuv yuav lug tư vấn giới thiệu ntxiv cov tawb daiv kws peb yuav ua daiv peb ua na xyoo no na. Ces xyoo no kuv nyiag tau ho ntau cov no lug. Cov no yog cov mẫu mới los sis cov kws ib yaam kws lawv tub ua na. Cov no yog cov kws zoo zoo tu dlaiv na phooj ywg na. Cov no ces muaj ib cov zoo li no, muaj ib dlaim li no, muaj ib dlaim li no no ces peb muab lub no moog ntsa rua ntawm lub thoob tid, ces peb tso dlaim no no, tso dlaim no, no ces thaiv no, ces kuv ces tshuav ib dlaim hab na. Ib dlaim yog dlaim no hab. Dlaim no yog dlaim kws tsug tej kws dlaiv noj tej muv tej npam ko lug poob rua dlaim no na. Ces dlaim no yog dlhau li no, no ne, dlhau li no, dlhau li no no ces no peb txhais tseeb rua cov qhov no rua no, hab txhais no muv rua cov no tej no, rua hauv no rua noj es noj tas muaj npam no ces peb thaum tias peb zom tag tes peb yog muaj cov luj zog tes peb muab dlaim no tshu ntej laub tag ces peb tsuas dlhau no na, peb tsuas dlhau tas no peb tsuas muab dlaim hauv no, ces ho mas poob tag rua hauv lub no xwb na ces peb laub hab ces tsi poob rua hauv peb lub foom, tsi npam rua peb lub foom na cov phooj ywg na. Xyoo no kuv nyiag tau cov no ho ntau li tes xaav yuav los hu kuv na. Npam ni loo, cov pwm kws vauv tsev ua kooj ua dlaiv los kuj muaj ho no cov lwv, yam lawv kws tsi yuav cov no es yuav cov no los kuv kuj muaj ua li na. Yam no yuav tau yam no no ces peb muaj điều kiện peb yuav tau yam no no mas yam no zoo yooj yim tu dlua na. Yooj yim tu dlua. Tej no kuj muaj ib lub plov tshais ntawm no mas peb thaum peb muaj ib lub plov tshais rua ntawm no na. Thaum tias peb xaav ntxwg kooj los tid peb tso hlo no moog xwb, peb muab no qhib hlo peb tso lug tim no, peb tso kaw rua xwb ua li ntawd mas ib qhov kws yooj yim rua peb ua tau sai. Ho yam no lub no ces kuv cov qub kws ua tag lug na, yam no tias peb muab ntsa rua tim huv lawm na ces peb yuav tsum yog tho tej lub qhov tseeb no peb ntxwg tseeb rua no, ces peb li rua cov ntxwg tho tej lub qhov no, es peb li tso muv moog rua hab, los sis tso kooj tej rua noj, tso tso tub tau tab thaum ib tug tsuav tim tau tab mas coob tuaj tes peb tsi tshua lawm ib tes peb tshu lug tseeb no peb li tso kooj tej rua tes thaum nws tawm tej tug tuaj tes nguy hiam tej thaum plev rua peb li hab li na. Tes qhov no yog ib qhov kws muaj ntxwg nyuaj, yam no muaj ntxwg nyuaj tab sis yog has tas peb tsi muaj điều kiện yuav cov no no ces peb yuav cov no kuj vẫn tau li ntawd na, kuv kuj muaj cov no hab. Tab sis mas cov no lub no ces noj tej npam hauv no muaj ntau ntau rua hauv no no tes xwb pheej tsi tshua yooj yim na. Thaum ib tug tes peb tshu tau lub no lug laub tab sis mas thaum tau plaub tsib tug kua tuaj es koj tu ntev zog xyaa yim tus kua tus 10 tus kua tes koj yuav tshu tau lub no lawm hab lug laub lawm hab na. Ces koj yuav tsum yog muab qhov no tsav me me, qhov ntawm no es koj tsaa qhov no lug es koj li dlig yuav tim no lug hab no ces dlig lug los ib leeg xwb ua tsi tau hab ko na, ib leeg tes ua kuj poob thời gian ne. Ho ib leeg ua xwb kuj tsi tshua yooj yim, tsug ib txhais tes tuav lub no ib txhais tes tsaa no tseem tsug hab mas muaj ntxwg nyuaj. Ho txawm li los kuj poob rua huv no tes yus chib tsi huv tes muaj muaj ntsaum tuaj rua yus lug fooj hab ko na. Ces kuv tư vấn rua peb cov phooj ywg kws peb cov kws paub lawm tes kuv tsi has tab sis mas cov kws yuav lug ua hab tab tom ua cov no ntev ntev es tsi tau ua cov hov no ces no ua cov hov es yooj yim dlua. Kuv giới thiệu ntawd li rua peb xwb, leej twg yuav no los hu rua kuv li ntawd na cov phooj ywg na. Yam no no tes kuj yog tsi muaj nyiaj tes peb yam tsi muaj nyiaj ntau muaj điều kiện ua ntau, poob tsi fiv ntau no tes peb yuav cov no ua kuj tus vẫn tau hab, cov no no ces nws khwv zog ntag na, cov no muaj ntxwg nyuaj tu zog. Ho cov no tes li ib nyuag nyam rua peb hab yooj yim zog, vim cov no tes peb tsi tshu los tes ne peb tshu los tam no laub kawg tag xwb ces peb rov dlhau rua tshu los tam no. Cov no npam nyob tag no xwb, nws tsi poob rua huv fooj ces tsi muaj ntsaum tuaj tes li. Ho tej no los yus ua kag moog yus Qheb kiag no yus tso kiag kooj rau cov hlo kaw rau lawm. Ces li ntawd ces ib qhov kws yooj yim rau peb lawm na. Kuv tab tom muaj cov no leej twg yuav no los hu rau kuv vim rau qhov lub sij hawm no yus npaj tau ua ntej no ces ob peb hnub ces no xav li yooj yim rau yus. Ob peb hnub kuj vawv tau tab sis mas thaum ko no lig tej thaum ces kuj yog nyias rau thaum tab tom ua ko no tej thaum nws kim zog los twb muaj los sis pheej yws twb muaj, yus kuj paub tsis tau tas. Yam twg kuj yus paub tsis tau tas lub hauv ntej nws yuav kim los pheej yws kuj tsis paub ua li ntawd tab sis mas nws ntsuv zog no ces tab tom kuv muag pheej yws zog na, leej twg tau los ho hu rau kuv ua li ntawd. Nyob zoo tsoom phooj ywg na.